Just ar 1, 2. Yeah. A chairde, bhur gcéad fáilte ag an ócáid seo tráthnóna. Is deas muid ar fad in ann teacht le chéile in seomra amháin arís. Cúpla nóta beag, nascaigí na gutháin soghluaiste le bhur dtoil nó bígí ciúin ar bhealach eicínt is nach mbeidh siad ag cur isteach orainn. Bhain freisin a rá libh más féidir leis an lucht féachana ar aghaidh, beidh mascanna ag coinneáil orthu ach bhaineann siad ó coffee. Agus ní mé an masc a ndearna mé cainte so beidh sé leis. Ba cheart go mbeadh tráth a thuiscint. Cuirimis tús leis an rud inniu tré Niall ómós a chur ar an ainmhí, tré Niall an Uachtarán agus tá Niall le seoladh a dhéanamh go hoifigiúil ar an tsraith seo, an tsraith seimineár seo, Éire Nua agus an Ghaeilge, Deiseanna agus Dúshláin in Éirinn Aontaithe. So, sula gcuirim na cainteoirí eile an ainmhí, Niall an ainmhí, bhí fáilte roimhe le bheith. Agus is deas slua a fheiceáil anseo muid amuigh beo den chéad uair i ndiaidh b'fhéidir bliain go leith. Tá cruinnithe ar líne agus zúmáil agus achan sórt eile so cuireann sé is dóigh liom is scoir an dóchais go háirithe an oiread sin daoine óga a fheiceáil agus níl mé ag cáineadh na seandaoine ná seanfhondúirí a bhí anseo bliain i ndiaidh bliana ach tábhachtach go dtuigeann sibh, go háirithe na mic léinn anseo atá anseo, gur sibhse an chéad ghlúin eile agus nach mbeadh muidinne ann gan an ghlúin sin ann agus a mhalairt de dhóigh. So cuirim an-an-fháilte go háirithe roimh roimh na mic léinn atá anseo. Agus arís go raibh maith agat a Mháirín agus iontach sásta go bhfuil Máirín sásta bheith ina cathaoirleach ar an ócáid seo. Sula dtéim ar aghaidh le cúpla rud, ba mhaith liom buíochas ó chroí a ghabháil le Foras na Gaeilge a dhéanann urraíocht ar an seimineár. Ach chomh maith leis sin, is tábhachtach a lua gurb é seo an chéad Oireachtas ag Máirín Nic Dhonncha mar stiúrthóir i ndiaidh na blianta fada a bheith caite ag Liam agus ba mhaith liom ag an phointe seo go gcuirfimis bualadh bos do Liam i ndiaidh na blianta fada a chaith sé. Chomh maith leis sin, cuirim fearadh na fáilte roimh an Seanadóir Lorraine Clifford-Lee, atá an-an-ghníomhach ar Choiste na Gaeilge agus na Gaeltachta agus is tábhachtach go mbíonn an cineál, go mbíonn ionadaíocht den chineál sin againn i gcónaí ar an leibhéal is airde sa rialtas so buíochas ó chroí as an tacaíocht sin. Cuirfidh Máirín na cainteoirí in iúl go hoifigiúil ach ba mhaith liom féin fáilte a chur roimh Dhaithí agus tá Daithí blianta fada níos faide ná mise, caite ag Dáithí ag plé le Gaeilge, Conradh na Gaeilge agus le cúrsaí dlí, le Mícheál Ó Flannagáin agus tá Mícheál ag plé le cúrsaí dlí, go háirithe le cásanna Chonradh na Gaeilge ó thuaidh le tamall fada. Le Ola Majekodunmi agus cuirim fearadh na fáilte roimh Ola fosta, tá an saoririseoir agus scríbhneoir agus a bhfuil an-obair déanta aici arís ar dhul chun cinn na Gaeilge. Agus ansin cuirim fáilte roimh Darragh Ó Caoimh, atá ina mhac léinn dlí agus Gaeilge in Ollscoil na hOllscoile, Corcaigh agus atá ar an Choiste Gnó. So mar sin de, a chairde, cuirim fáilte romhaibh uilig chuig an seimineár seo, seimineár atá dúshlánach ach ceist éigin ar chóir dúinn tabhairt fúithi mar cheist, cad é mar a bheas an Ghaeilge má thagann aon athrú ar an tír, má thagann aon athrú bunreachtúil ar an tír, má bhíonn Éire nua ann nó Éire Aontaithe nó cibé téarma a bheas in úsáid nó a bhfuil daoine compordach leis mar théarma. So mar sin de, tá súil agam go mbainfidh sibh sult as an seimineár seo agus go mbainfidh sibh sult as an chuid eile den Oireachtas. So go raibh maith agaibh. Go raibh maith agat Niamh. Rinne mise dearmad fáilte a chur roimh an Seanadóir Clifford Lee agus tá brón orm faoi sin, mo leithscéal. Tá fáilte romhat agus tá fáilte romhat ar fad ar ndóigh. Tá iar-uachtaráin agus iar-uachtaráin agus go leor maith agus nó luaite ó Ansa ag Coláiste na Gaeilge anseo. Agus tá abhcóide mar chéad chainteoir againn ansin, tá dhuine acu sin, iar-uachtarán Chonradh na Gaeilge, ach níl sean-chomhghleacaí ollscoile liomsa, Dáithí, caithfidh liom roimh Ach tá obair mhór déanta agus á déanamh ag Dáithí ar son na Gaeilge. Ní hamháin anseo sa mbaile ach leis an nasc anois leis an Eoraip agus ó thaobh oiliúint a chur ar dhaoine óga a bheadh in ann a ghabháil a chumadh ceoil nó obair a dhéanamh a bhaineann le stádas na teanga ansin. Agus ar ndóigh le cúnamh Dé i mí Eanáir beidh sé sin ag teacht in inmhe go hiomlán. Sula dtéimid chuige, tá sé seo á chraoladh ar na meáin shóisialta, bhí aon duine ba mhaith leo breathnú air ar líne, tig leo líon teachtaireacht a sheoladh chugainn ach éirí go ciúin. Agus tá haischlib againn Éire Nua má tá suim ag aon duine teachtaireacht nó ceist a sheoladh agus mar a bhfeicfeá anseo ar an scáileán má thagann ceisteanna isteach níos deireanaí tá súil agam go mbeimid in ann iad a chur ar an bpainéal. Tá 10 nóiméad an duine ag na cainteoirí, nó beidh in 8 nóiméad mar tá's agam go rachaidh Dáithí Dáithí thar am. Níl fhios agam faoi aon duine eile. Sula ndéanfaidh mé níos mó, sula ndéanaim clúmhilleadh is dímheas nó chuile chineál eile masla ar Dháithí cuirim a bheannacht chuige agus cuirim fáilte roimhe lena chuid cainte a dhéanamh faoi Éire Nua agus an Ghaeilge, deiseanna agus dúshláin in Éire Aontaithe. Cuirigí fáilte roimh Dháithí. Go raibh maith agat a Mháirín, ar ndóigh ní clúmhilleadh é má bhíonn sé fíor. Déanfaidh mé mo dhícheall gan dul thar an thar an deich nóiméad. Tá rud éigin le cur suas ar an scáileán ag Rick Julian agus leanfaidh mé ó sin ach ní bheidh mé ag léamh amach gach rud atá ann. Sílim go bhfuil mórchuid cainte agus b'fhéidir gan cuid céille ag baint leis an méid plé a bhí ag lucht polaitiúil go dtí seo mar gheall ar stádas na Gaelainne in Éire Aontaithe agus go dtí an tá gceist gur ísliú céime atá i gceist. Ní dóigh liom go bhfuil sé sin i gceist in aon chor, gur gá go mbeadh sé sin i gceist in aon chor. Mar má bhíonn Éire Aontaithe ann beidh cuid mhaith grúpaí mionlach ann, mionlach is nuair a bhí daoine fásta ann na hiar-aontachtóirí, daoine nach raibh ag iarraidh bheith mar chuid den stát, nach raibh ag iarraidh bheith mar chuid den Aontas seo. Ach chomh maith leis sin beidh pobail mionlach eile ann agus beidh muidne ina measc agus tá sé réasúnach agus nádúrtha go mbeadh cosaint bhunreachtúil á lorg againne chomh maith le gach dream eile mar phobal mionlach sa stát nua seo. Céard a dhéanfaidh mé? Déanfaidh mé plé mar gheall ar stádas na Gaelainne fén mBunreacht mar atá faoi láthair, stádas na Gaelainne fén Aontas Eorpach agus caithfimid cuimhneamh againn nach rud eachtrannach nó nach rud idirnáisiúnta atá i gceist le dlí an Aontais Eorpaigh ach dlí a chuirtear i bhfeidhm sa tír seo agus i ngach tír den Aontas Eorpach ag na cúirteanna náisiúnta agus go mbaineann sé cuid mhaith leis an uisce a ólaimid, leis an mbia a ithimid agus na coinníollacha oibre agus mar sin de. Agus ar ndóigh, cífimid ansan cén dearcadh a bhíonn ag daoine fásta mar gheall ar stádas teanga oifigiúil seachas b'fhéidir an asarlaíocht, an siombalachas a bhí i gceist againn sa tír seo. Ina theannta sin, caithfidh mé súil ar an leagan amach atá i gCeanada, nó tá dá theanga oifigiúil ag Ceanada agus tá na cearta atá ag an dá phobal ansan sonraithe go maith i gcáipéis ar a dtugtar The Canadian Charter of Rights and Freedoms agus is cáipéis bunreachtúil í sin, cuid den mBunreacht is ea é. Agus bunaithe ar sin cuireann muid féin chun cinn. So sin cuid mhaith ach raghaidh mé tríd go hachomair mar dá raghainn isteach an-mhéid leis an iomarca sonraí bheadh daoine ag siúl amach nó chathair teilgean cathaoireacha leis leis an mbord seo. So ar dtús seo mar a bhí ag tús an Bunreacht an tSaorstáit 1922, cinnte ansan go dtagraítear don Ghaeilge mar theanga náisiúnta agus tugtar comhstádas don Bhéarla mar theanga oifigiúil agus an tuiscint a bhaineann as sin ag an gCúirt Uachtarach in aimsir an tSaorstáit ag an ag an bPríomh-Bhreitheamh Aodh Ó Cinnéide is ea go raibh ordaitheach bunreachtúil i gceist ansan nó an constitutional imperative gur gá tús áite a thabhairt don Ghaelainn. Agus bheimis as ár meabhair, dar liomsa, an tosaíocht bhunreachtúil sin atá ag an nGaelainn a ghéilleadh. Mar aon bhua a fuaireamar sna cúirteanna, bhí na breithiúna a bhí ag iarraidh teacht linn ábalta é sin a úsáid, an t-ordaitheach bunreachtúil sin a bhíonn Kennedy ag trácht air agus a bhíonn Hardiman ag trácht air ina dhiaidh sin. Agus chomh maith leis sin, nuair a lorgaíodh stádas iomlán oifigiúil níos leithne don Ghaeilge san Aontas Eorpach, braitheadh cuid mhaith ar an stádas sin mar theanga náisiúnta. An Taoiseach ansan go raibh an Tuaisceart i gceist an uair sin chomh maith, mar deirtear san airteagal sin, sin Airteagal 4, go bhféadfaí i gceantar ar leith nach raibh ach teanga amháin i ngnáthúsáid ann, teanga san teanga oifigiúil a bheith mar theanga oifigiúil, sé sin go bhféadfaí an Ghaeilge nó an Béarla a fhágaint i leataobh i gceantar ar leith, séard a bhí i gceist ná an Ghaeilge a fhágaint i leataobh is dócha, i gcuid de na sé chontae. Ach ní tharla sé sin, mar sin d'éist Bacon ar Roy Kieran. Go hachomair ansan, trácht ansan in Airteagal 42, an Féidir Feidhme ann fén fén tslí a chinntítear go raibh an reachtaíocht ar fáil i nGaelainn is i mBéarla fén Saorstát. Agus tá an dá léamh air, léamh amháin is ea go raibh sé tríd an Oireachtas na céimeanna ar fad i nGaelainn is i mBéarla, fé mar a tharlaíonn san Aontas Eorpach. Níor tharla sé sin riamh. Séard a tharla ná gur ritheadh na hachtanna ar fad i mBéarla is gur tháinig aistriúchán oifigiúil amach ina dhiaidh sin, rud nach bhfuil sásúil inniu. Agus tháinig é sin arís, an Breitheamh Ó Cinnéide, tháinig é sin agus dúirt sé gur ait an cleachtas é le hais an méid a bhí i gCeanada agus in Afraic Theas, an dá an dá thiarnas eile fé choróin na Breataine go raibh dá theanga oifigiúil acu. So tá an dá léamh air ach baineadh úsáid as an léamh atá Dar liomsa mícheart ach lean na nótaí an lá inniu féin. Julian Cé go mbeadh an Bunreacht reatha an Ghaelainn mar phríomhtheanga oifigiúil agus mar theanga náisiúnta, agus éinne a labhrann ar an stádas sin a bhogadh, ní thuigeann siad an Bunreacht nó tá siad in aghaidh na Gaelainne nó b'fhéidir cuid den dá rud. Agus éinne a labhraíonn mar gheall ar réadúil nó aon rud den saghas sin, sin seafóid. Nó tá 's agam go réadúil gurb é sin an chloch ar féidir linn seasamh chun ceart a bhaint amach sna cúirteanna. Glactar leis an Sacsbhéarla mar theanga oifigiúil eile, sin gur rian den masla baint dó sin is nach aon nach bhfuil aon ghá leis, ach chíonn sibh go bhfuil an tsamhail níos mó sa téacs nó gur féidir le dlí a shocrú go mbeadh ceann amháin de na teangacha sin mar theanga oifigiúil, mar aon teanga oifigiúil in aon chuid den stát nó ar fud an stáit. So, baintear míléamh as sin chomh maith. Níor ritheadh aon acht nó aon dlí den tsaghas sin riamh. So, mar a sheasann sé, tá an Ghaelainn is an Béarla comhoifigiúil ar fud an stáit. Ach ní dóigh liom go bhfuil sé sin ag tabhairt isteach i gcloigne lucht riaracháin an stáit é sin atá sna cúirteanna. Cé go bhfuil Julian ag baineann seo leis an reachtaíocht, mar a dúirt mé cheana féin, tá fadhb ag baint leis go bhféadfadh go ritear na hachtanna tríd an Dáil is tríd an Seanad go haonteangach den chuid is mó, cuirtear amach leagan Gaelainne ina dhiaidh sin. Níl sin sásúil. Ní hin atá ar siúl in aon tír dátheangach eile sa domhan, ní hin atá ar siúl i bParlaimint na hEorpa. Tá an dá léamh arís ar an ar cad is brí leis. Creidimse nach gceadaítear fén mBunreacht an phríomhtheanga oifigiúil a dhúnadh amach ón bpróiseas reachtach, ach go háirithe nach mise an Chúirt Uachtarach, is cuma cad a cheapaimse, agus dá bhrí sin gur gá dúinn féachaint agus Bunreacht nua a chur le chéile againn tar éis an cheartú. Agus sa chás go ritear bille go dátheangach, bíonn forlámhas ag an leagan Gaelainne fé mar atá forlámhas ag an leagan Gaelainne den mBunreacht féin. Cén eile, Julian? Mar seo mar a chaitheann daoine fásta le stádas oifigiúil. Tuigeann sibh gurb é sin Rialachán Uimhir 1 de 1958, rud a thugann stádas oifigiúil don Aontas Eorpach do 24 teanga, tá an Ghaelainn ina measc. An rud praiticiúil as faoi ná sin is ea go gcuirtear na dlíthe ar fad ar fáil i nGaelainn, chomh maith le gach teanga eile. Tá 's agam go bhfuil maolú i gceist go ceann 8 seachtaine eile ach ligimis orainn go bhfuil mí Eanáir go raibh gach rud i gceart agus nach bhfuil aon mhaolú i gceist níos mó so labhraímis san aimsir áiseanna agus so nó agus go rabhamar isteach sa mbliain nua so cuirtear dlíthe ar fáil an Aontais Eorpaigh ar fáil i nGaelainn. Cuirtear na billí tríd an bParlaimint i nGaelainn. Cuirtear breithiúnais an Aontais Eorpaigh amach i nGaelainn. Cuirtear Iris Oifigiúil an Aontais Eorpaigh ar fáil i nGaelainn chomh maith le gach teanga eile agus tá cead cumarsáid a dhéanamh leis an Aontas Eorpach agus freagra a fháilt sa teanga a roghnaíonn tú, an Ghaelainn san áireamh. So Julian, má thugann tú ar aghaidh, an chéad cheann eile, anois seo ó chairt, ón gCairt Cheanadach um Chearta agus Saoirsí 1982 agus ní raghaidh mé isteach ann go mion ach is sampla is ea gur féidir plé le cearta teanga go mion i gcáipéis bhunreachtúil, go háirithe nuair atá tú ag plé le pobal mionlach agus cuimsíonn sé sin stádas an dá theanga oifigiúla agus cuimsíonn sé úsáid an dá theanga sin sa pharlaimint, sna cúirteanna, leis an riarachán agus sa chóras oideachais. Cuirfidh tú ar aghaidh dá cheann sin Julian go dtí go n-ídítear agus déanann an Díseart orm. Agus seo mo chuid moltaí féin, ha ha, so tá sí chomh docht agus atá mé féin ach ar a laghad sílim gur tús is ea. Agus an rud a mholaim sin ná Airteagal 8 nua agus go bhfágfaí an stádas ag an nGaelainn mar theanga náisiúnta is mar phríomhtheanga oifigiúil mar má bhaineann tú leis sin tá tú ag cur gach cás dlí gur tháinig na cúirteanna inár leith go leataobh agus tá cruthúnas a rá, bhuel, bhí sé difriúil an uair sin, bhí sé mar phríomhtheanga oifigiúil, mar theanga náisiúnta, ní mar sin atá sé anois, so, tough, bogfaidh muid ar aghaidh agus tiomáinfidh muid thar do cheann. So sin, sin a bheadh i gceist ansan. Molaimse gur ceart a rá gurb iad Gaelainn agus Béarla teanga oifigiúil an stáit, is fiú bheith maslach le haon teanga. Maidir le, le. le Béarla na hAlban a labhartar i gCúige Uladh, ba cheart é sin a aithint, agus an tábhacht chultúrtha agus oidhreachtúil agus reatha a bhaineann leis. Ó mo thaithí, is ball mé den Bhord a laghad, den Foras Teanga, agus ní fheictear dom go bhfuil aon éileamh acu ar chearta oifigiúla don teanga sin ach mar rud oidhreachtúil. So, sin gur ceart é sin a aithint. Mar a dúirt an té a dúirt 'News today and news to you'. Scotsman é Robbie Burns. Teanga go ginearálta mar sin an taobh den fadhb ar seasaimidne mar mar Ghaeilgeoirí gur mór le náisiún na hÉireann an t-ilteangachas i gcomhthéacs ballraíocht an stáit san Aontas Eorpach agus is mór le náisiún na hÉireann an t-iolrachas agus an saibhreas cultúrtha agus teangan na bpobal in Éirinn a bhfuil cúlra inimirceach acu. Sé sin go spreagfaí daoine leis an teanga a thabhairt isteach sa tír sa náid. An dream is fearr chuige sin fé láthair an Pholainnis. go gcoimeádann siad suas an Pholainnis agus saibhríonn sé sin, tá 's agat, an tír seo. Agus ní amháin é sin, ach tá sé thar a bheith úsáideach don tír go bhfuil lucht labhartha teanga eile ina gcónaí ann a fhéachann orthu féin mar Éireannaigh ach gur féidir linn, tá 's agat, gur féidir leo sin droichead a chur ar bun agus agus ceangal a chur ar bun le tír arb as dá muintir fadó. Sin gur ceart é sin a aithint. Má bhogann muid ar aghaidh, Tithe an Oireachtais, ní mórán ansan, tá sé tá sé fadálach mar sin an dlí agat, ach céard atá i gceist go bunúsach ná ó thús deireadh go mbeadh gach bille agus gach acht ar fáil sa dá theanga oifigiúla. Fé mar a dhéanann siad i bParlaimint na bheadh Tithe an Oireachtais chomh Gaelach le Parlaimint na hEorpa, go bunúsach. Nó na dlíthe ar fad, ionstraimí reachtúla, aon riar na hoibre is mar sin de. Ní mórán atá uainn sa mhéid sin. Sílim gur urlár nua atá i gceist i Rialachán 1, 58, gur urlár nua é sin maidir le stádas na Gaeilge sa tír seo. Ba cheart dúinn glacadh le haon rud sa tír seo nach bhfuil ar a laghad chomh maith leis an stádas atá againn in institiúidí an Aontais Eorpaigh. Reachtaíocht, rud céanna arís. Na cúirteanna. Tá mé ag breith. Na cúirteanna go gcuimseodh sé, go mbeadh an ceart ag daoine Gaeilge nó Béarla a úsáid in aon chúirt, go gcuimseodh sé sin aon bhinse go bhfuil an chumhacht aige de réir dlí ceart agus dliteanais a shocrú, cosúil leis an WRC, cosúil le le binse smachta san obair agus mar sin de, agus ní amháin go mbeadh an ceart an teanga a úsáid ach go mbeadh go gcuirfí binse romhat a thuigeann a gcuid Gaeilge nó a thuigeann a gcuid Béarla gan ateangaire. Bheadh eisceacht ann nuair a suíodh an Chúirt Uachtarach ar fad in éineacht, tarlaíonn sé i gcás Jamie Sinnott, ní tharlaíonn sé go minic, is féidir linn é sin a fhulaingt, ach go mbeadh an prionsabal sin ann. Agus má tá an Stát i do choinne in ionchúiseamh coiriúil nó i gcás sibhialta, go n-úsáidfeadh an Stát nó ball den Stát an teanga a bhíonn roghnaithe ag an gfinné. tá sin i gceist go nach na dteangacha oifigiúla faoi láthair maidir le rudaí sibhialta, níl maidir le rudaí coiriúla. So ba cheart iomlánú a dhéanamh ar sin agus go mbeadh muid chomh Gaelach is atá Ceanada nó chomh dátheangach is atá Ceanada. Chéad cheann eile a rochtain leis an státchóras. Dara ceann deireanach. A rá go mbeadh na suíomhanna idirlín dátheangach, go mbeadh aon doiciméad a bhfuil feidhm ghinearálta aige dátheangach, mar atá i gceist leis an Aontas Eorpach. Ceart a thabhairt do dhaoine ceart absalóideach cumarsáid a dhéanamh leis an bPríomh-Oifig agus plé leo i nGaelainn ach má bhaineann sé le hoifigí eile go mbraithfeadh sé ar éileamh is go mbraithfeadh sé ar cé chomh réasúnta a bheadh sé sin agus tá sin bunaithe ar rud Ceanada. So tá sé níos fearr é sin a fháilt seachas a rá ó ba cheart go mbeadh an ceart agam dul isteach in oifig an phoist i bPort Laoise agus Gaeilge a labhairt, go labhraís Gaelainn in aisteach. Nó gan sin le tarlú go luath, má tá an lá sin le teacht, bhuel, is féidir linn é seo a leasú nó is féidir linn cur leis seo le reachtaíocht, séard atá i gceist ar na hurláir agus an ceann deireanach, cúrsaí oideachais! An ceart go mbeadh ag gach páiste i naíscoil go múinfí teanga oifigiúil an stáit go héifeachtach dó nó di? Má tá daoine ón fhíorphobal aontachtach nach bhfuil ag iarraidh an ceart sin a fheidhmiú, bhuel tá sé sin go breá, fós tá an ceart acu an uair sin a phiocadh suas, éadóir is míle acu. An dá alt eile, baineann siad le ceart tuismitheoirí go gcuirfí scolaíocht ar fáil trí mheán na Gaelainne nó trí mheán an Bhéarla dá gclann ach an t-éileamh a bheith ann agus an scoil a bheith inmharthanach. Tá éileamh b'fhéidir 23%, 25% ar Ghaelscolaíocht sa stát seo faoi láthair, níl sé á shásamh. Go mbeadh an ceart bunreachtúil ann, b'fhearr an stát céad a thógaint chun é sin a shásamh. Maidir le scolaíocht trí Bhéarla, sásaítear é, fiú sa nGaeltacht. Ar an gClochán Liath, Béal an Mhuirthead, áiteanna mar sin ar fad. That's it. Sa nGaelscoil Oifigiúil. Cill Bhríde atá sa nGaelscoil Oifigiúil i Rath Chairn. Árainn. Árainn ab ea? Oristown atá i mBaile Ghib. Scoil na Béarla, mar sin filleann an focal. So, is i mbunreacht é. Mar ní féidir a chur in aghaidh. So dá bhrí sin, so sin, sin a mholfainnse agus tá mé tar éis dul thar is beagáinín ach sin, ach bhuel sin sin é mé. So dá bhrí sin, chun é a chur go hachomair, má bhíonn Éire aontaithe ann, ba cheart go mbeimis i dtús cadhnaíocht a rá, féach, is pobal mionlach sinn i measc mionlach eile agus tá cosaint bhunreachtúil ag dul uainn atá ag teacht leis an méid atá i bpobail eile atá cosúil linn, cosúil le Frainciseoirí Cheanada, agus go mbeadh sin bunaithe ar an ar an chleachtas is fearr go hidirnáisiúnta, lena n-áirítear Ceanada agus an tAontas Eorpach. Tá fáilte romhat ann. Agus mar is léir ón méid a dúirt sé go hachomair, tá David Daithí Ó Ceannabháin agus go leor le rá aige agus go bhféadfar ndearna tú achoimre ar an méid a bhí tú ag iarraidh a rá ach níl tusa ina deis cinnte tuilleadh a phlé le linn na gceisteanna ar ball. Cuirfidh mé in ainm anois fear atá ina dhlíodóir in iarthar Bhéal Feirste, fear atá ag troid an chatha ar son scoileanna, ar son pobal pobal mionlaigh taobh istigh de Mhionlach, is dóigh go bhféadfá é sin a rá, ins na Sé Chontae agus go bhfuil an státchóras a bheag nó a mhór b'fhéidir ina n-aghaidh, nó bhí ar feadh i bhfad ar aon nós, níl fhios agam an aontóidh tú ó tharla go bhfuil an chéad scoth. Tá a fhios againn ar fad ar ndóigh go bhfuil cásanna brúite nó cearta druidte go hiomlán mar sin de agus nach bhfuil aon dul chun cinn déanta. So b'fhéidir go bhfuil léargas ar leith ag duine atá ag obair do mhionlach thar ceann mionlaigh taobh istigh de mhionlach ar na deacrachtaí a bheas le sárú agus b'fhéidir freisin ar na héilimh a bheas á ndéanamh ag an bpobal sin sna Sé Chontae a bheas éagsúil ó na héilimh atá ag pobal b'fhéidir ó dheas den teorainn mar gheall ar an gCóvid difriúil ina mhair siad go dtí seo. So ag an tráth seo cuirfidh mé an briathar Micheál Ó Flannabhra i bhur láthair. Go raibh maith agat. Is mise Micheál Ó Flannabhra, dlíodóir as Port Láirge agus tá mé ag cleachtadh le dlí cearta teanga le 15 bliana nó mar sin. Agus tá mé ag labhairt ó mo thaithí féin mar Ghaeilgeoir is mar dhlíodóir as na Sé Chontae. Is nuair a thosaigh mé ag cleachtadh dlí le cearta teanga, bhí mé ag seimineár i Microsoft an ceann seo agus bhuail mé le dlíodóir as Ceanada a rinne cásanna ar son na chéad náisiún. Agus ise a dúirt liom, más ag cleachtadh dlí cearta teanga atá tú agus tú ag dul isteach sa chúirt, Caithfidh níos mó ná taidhleoirí dlí. Agus ceart go leor, chaill mé cásanna ar chúiseanna airgid agus an fáth is mó i mo bharúil gur chaill mé cásanna ar an ábhar go bhfuil mé sa Ríocht Aontaithe, áit níl cearta bunreachta ann, ar an ábhar nach bhfuil bunreacht scríofa ann ar chúis éigin, tá sé iontach dódóireach, níl. reachtaíocht ann i dtaca leis an Ghaeilge de. An t-aon rud amháin, ba cheart dúinn a bheith ábalta úsáid Ceart na hEorpa ar son mionteangaí ach ní thiocfadh liom é sin a úsáid ar an ábhar nach bhfuil international agreements unenforceable by individuals. So bhí sórt catch 22 ann. Mar sin de, is minic agus mé ag teacht amach as an chúirt nó mo phreashamad faoi m'ascaill gur shíl mé dá mbeadh stádas oifigiúil ag an Ghaeilge, go mbeadh bunreacht ann, go mbeadh príomh-reachtaíocht ann, go ndéanfadh dochar ar na leanaí sna cásanna sin. Agus freisin an rud a bheir mé go dtí teideal, fotheideal an seimineáir seo, an Bunreacht, an Ghaeilge agus an Dlí. Is minic a deirtear le dlíodóir atá ag obair sna cúirteanna, an ea cuir ceist ar dhuine mura bhfuil fhios agat an freagra a gheobhas tú. Go háirithe níl mé sa chúirt anois agus mar sin de má tá ag obair tuilleadh ceisteanna a thógáil agus níl fhios agam na freagraí. Tá mé ag déanamh faoin am seo go bhfuil daoine rud beag tuirseach de tagairtí d'eachtraí 100 bliain ó shin. Ach le bhur gcead, déanfaidh mé cinneadh deas le, mar ní thig stádas na Gaeilge ó thuaidh a thuigbheáil gan é. Ba é deighilt na hÉireann i 1901 cor cóir i gcinniúint na Gaeilge ó thuaidh agus ó dheas. Agus ó 1902 agus go háirithe i ndiaidh 1937 bhí stádas difriúil ag an Ghaeilge agus ní thiocfadh leis an stádas sin a bheith níos difriúla. Ó dheas, tá stádas na Gaeilge leagtha amach i mBunreacht scríofa, an Ghaeilge ina teanga oifigiúil, is í príomhtheanga na tíre, tá sí mar ábhar scoile riachtanach agus ar feadh na mblianta bhí cumas ag an Ghaeilge í i gcuid mhór postanna poiblí a ghlacadh. Ar an taobh eile den teorainn, níl stádas oifigiúil ar bith ag an Ghaeilge, níl reachtaíocht ann go fóill le cearta a chosaint. Creid é nó ná creid, tá sé ina cion coiriúil go fóill Gaeilge a úsáid ins na cúirteanna. Tá sin againn ó an Administration of Justice Languages, Ireland Act 1737. Sin an t-aon reachtaíocht amháin go fios domh atá ina dhíorthaí ar fad ó Brabant Parliament, parlaimint a bhí ag Agus cuireann an difear seo leabhar Alexander Dumas, The Man in the Iron Mask i gcuimhne domh, nuair a scartar cúpla a bhí ag an Bhanríon. Rinneadh prionsa de chúpla amháin agus caitheadh an ceann eile ar leataobh i masc iarainn. Nach bhfeicfeadh duine ar bith é agus nach gcluinfeadh duine ar bith é. Agus cé gur rinneadh prionsa den mhór prionsa den Ghaeilge ó dheas i dtaca le stádas de, ní féidir linn a rá go raibh an stádas sin lena leas, nó níos tábhachtaí, an raibh sé le leas cainteoirí Gaeilge. James Connolly a dúirt, Ireland as distinct from its people means nothing to me. Agus tá cuid mhór den fhírinne ansin i dtaca le cearta teanga de. Ní an ceart ag teangaidh, tá cearta ag cainteoirí na teanga sin. Agus is féidir argóint láidir a dhéanamh nach raibh stádas príomhtheanga ar leas Gaeilgeoirí, níor chruthaigh sé buntáistí do chainteoirí Gaeilge agus go háirithe níor chruthaigh sé buntáistí do phobal na Gaeltachta. Tá mise ag teacht as dlínse nach bhfuil stádas oifigiúil ag an Ghaeilge. Tá polaiteoirí ann agus tá siad tugtha do chaint atá frith-Ghaeilge nó Gaeilge-phobic b'fhéidir, ar nós leprechaun language agus curry my yogurt. Ag an am céanna, tá rath agus bláth ar úsáid na Gaeilge, tá ráchairt ar sheirbhísí Gaeilge agus brí agus borradh faoi oideachas trí mheán na Gaeilge go háirithe. Agus níl sé furast réiteach a dhéanamh idir an dá ghné sin. So, gan stádas oifigiúil, tá sé fíor go gcaithfidh cainteoirí Gaeilge sa Tuaisceart a bheith ag troid ar son a gcearta. Shíl muid go raibh dul chun tosaigh an-mhór déanta againn le Comhaontú Chill Rímhinn 2007. Ansin, níor tharla rud ar bith i ndiaidh sin. I 2016, chuaigh Conradh na Gaeilge chun na cúirte le athbhreithniú breithiúnach in éadan an fheidhmeannais ar an ábhar go raibh siad ag sárú dualgaisí reachtúil le Straitéis na Gaeilge a thabhairt isteach. Agus insa bhreithiúnas, dúirt Maguire, J. It is up to the, the Executive Committee to take whatever steps it needs to take to ensure that it complies with the obligations Parliament imposed on it. It cannot escape its obligations by seeking to blame others. It cannot simply avoid doing what the law requires. Fuair muid an dearbhú sin ón Chúirt in 2017 agus arís níor tharla rud ar bith. 5 bliana ina dhiaidh sin tá muid ag dul ar ais chun na cúirte agus beidh muid san Ard-Chúirt arís ar an tseachtain seo chugainn. Is léir faoin am seo tá rudaí eile ag dul ar aghaidh agus is léir go bhfuil muid i lár creatchluiche de shórt éigin. Agus níl 's agam cad é an deireadh a bheas leis an chreatchluiche sin go fóill. I nDéire athaontaithe, ní fiú amharc ar stádas na Gaeilge agus Airteagal 8 den Bhunreacht a athrú. Is é an chéad cheist a thagann chun cinn domhsa ná cad chuige a bhfuil athrú de dhíth? Cé nach raibh buntáistí praiticiúil ag éirí amach as an stádas sin? An bhfuil tábhacht éigin eile ag baint leis an stádas mar phríomhtheanga? Cad é a deir sé don tír seo agus an dearcadh atá againn orainn féin? Agus ar ndóigh, ainneoin anachain seanbhuí, bímid ábalta an Ghaeilge a choinneáil beo agus athbheochan de chineál éigin a chur chun tosaigh i rith na mblianta seo. Agus b'fhéidir go síleann daoine go bhfuil athruithe de dhíth le Éire athaontaithe a dhéanamh níos tarraingtí d'aontachtóirí, nó go mbeadh siad níos báúil d'Éire le athrú bunreachta. Is féidir an argóint sin a dhéanamh agus, go fírinneach, ní chuala mé mórán polaiteoirí aontachtacha ag déanamh sin go fóill. Níl mé in éadan an argóint sin agus chuirfinn fáilte roimhe. Ach má thosaíonn díospóireacht faoi stádas na Gaeilge in Éire athaontaithe, is fiú cuimhneamh go mór ar phrionsabal na n-iarmhairtí dofheicthe. Má shíleann daoine nach bhfuil úsáid, mórán úsáid as stádas na Gaeilge mar phríomhtheanga go dtí seo, fan go mbainfear an stádas sin díobh. Ní bheadh iontas ar bith orm ach go mbeadh míbhuntáistí praiticiúla suntasach agus fadtéarmach ag éirí amach as cailliúint an stádas céanna agus go dtiocfaidh siad go seans go dtiocfaidh siad go gasta. Má thosaíonn muid ag tincéáil thart i stádas na Gaeilge agus an Bhunreacht, an bhfuil muid réidh le tuilleadh athruithe? Cad é an stádas a bheas ag Ultais in Éire nua nó ar cheart dúinn spás a dhéanamh ag an tábla fá choinne Hiberno-English mar theanga oifigiúil eile? Níor cheart dúinn eagla a bheith orainn roimh an díospóireacht seo, mar Ghaeilgeoir as na Sé Chontae, níl rud ar bith le cailleadh againn ach más fíor agus an Spéis liom an comhrá sin Tá bean óg anois le labhairt linn ar an tríú cainteoir is iad seo thíos craoltóirí is bean óg ó na hAfraice í atá ina cónaí sa tír seo, cónaí sa tír seo. Agus más tharla is dóigh go dtugann sin léargas ar an rud is féidir a dhéanamh, tá muid ag éisteacht le fada le daoine ag rá nach féidir Gaeilge a fhoghlaim, nach féidir Gaeilge a úsáid mar nach féidir seo, nach féidir siúd. Má tá Olann agus na daoine in ann é a dhéanamh, tá aon duine sa tír in ann é a dhéanamh agus sin cruthúnas sin go bhfuil siad líofa agus go bhfuil siad gníomhach agus go bhfuil an oiread b'fhéidir tóir ar a dearcadh i leith na teanga mar gur dona le daoine go leor ins an mbunaíocht ag feiceáil sna saoire go leor sa Ghaeilge. So ba mhaith liom cuireadh a thabhairt anois ar labhairt linn faoin dearcadh a bheadh aici féin ar théama an lae inniu. Go raibh míle maith agat a Mháirín agus go raibh míle maith agat Conradh na Gaeilge as an gcuireadh go mbeidh áthas a bheith anseo libh. Agus is an-spéisiúil an méid a bhí á rá ag Mícheál agus Danny ansin agus tá mise ag iarraidh b'fhéidir cineál forbairt a dhéanamh air seo ach ó mar dhuine de chúlra Nigéarach mar Bhaile Átha Cliath beidh mise cineál díriú isteach ar mo thaithí féin leis an Ghaeilge agus i ndáiríre ó thaobh an Ghaeilge domsa is díreach mar seans atá an Ghaeilge agamsa agus nílim ag iarraidh go mbeadh sé díreach mar seans do dhuine cosúil liomsa an Ghaeilge a bheith acu amach anseo, go mbeidh go mbeadh sé inghlactha agus go déanamh forbairt air sin. Níl na freagraí agamsa, ní saineolaí mé ar an dlí, is duine ó chúlra iriseoireachta mé so is níl na freagraí agamsa so is ábhar machnaimh é seo ach Tá mé ag iarraidh díriú ar mo thaithí féin Agus na rudaí gur mhaith liomsa a fheiceáil sa Bhunreacht maidir leis an Ghaeilge san táscaire Meán Fómhair ná go dtabharfaidh an Stát faoi Ghaeilge agus, mar shampla, nach mbeidh leaganacha Gaeilge de cháipéisí ann díreach ar mhaithe leis an phobal seo a shásamh ach go mbeidh mar go bhfuil sé de dhíth mar an teanga oifigiúil den tír. Agus go gcuirfeadh an obair cheart isteach chun é seo a chur i gcrích. Nílimse ag iarraidh eachtra eile cosúil a tharla do bhean seo Pugh, léachtóir UCD agus bean chéile, a fheiceáil. Ní chuirfeadh siad isteach ar iarratas do saoránacht Éireannach i nGaeilge agus go diúltaíodh é. Go mbeadh iarracht ann ag gach fostaí an stáit an teanga a fhoghlaim. Maoiniú sásúil ar fáil do ghnóanna a mbaineann leis an teanga. go háirithe leis na healaíona, tábhachtach go bhfeicfidh daoine go bhfuil an teanga ar bhonn, go bhfeicfidh daoine go bhfuil an teanga ann ar bhonn spraíúil chomh maith agus go cruthaitheach. Deiseanna ann níos mó na scannáin cosúil le Arracht Ghiollain a fheiceáil agus an éagsúlacht a fheiceáil chomh maith sna réimsí sin. Cainteoirí ar fud fad na tíre a fheiceáil sna meáin Ghaeilge go háirithe. Go mbeidh leaganacha Gaeilge de chomharthaí sráideanna cruinn le saibhreas na Gaeilge. Go mbeimid in ann éileamh d'áiteanna Gaelscolaíochta a shásamh, idir muintir na tíre seo agus ó chúlraí inimirceach chomh maith. Is áit go bhfuil liostaí fada feithimh dos na Gaelscoileanna agus ba bhreá liom níos mó Gaelscoileanna a fheiceáil amach anseo ar fud fad na tíre, idir áiteanna meánaicmeach agus áiteanna b'fhéidir nach bhfuil chomh meánaicmeach sin. I measc chomh maith, bhí sé sin mar choincheap i 2005 a chuir Alex Hijmans agus Ariel Pink le chéile, Ollannach agus Astrálach. Bhí sé seo déanta acu in am in Éirinn a raibh frith-inimirceach ann, frith-inimirceach, cineál millteas frith-inimircigh in Éirinn. agus bhíodar ag iarraidh nach mbeadh eagla roimh pháistí de chúlra inimirceach freastal ar Ghaelscoil. Agus i gceann 10 mbliana, nílimse ag iarraidh bheith an t-aon aghaidh dubh ag labhairt faoi na hábhair seo, nó fiú sna meáin Ghaeilge, tá mé ag iarraidh an éagsúlacht sin a fheiceáil, mar táimid ann agus tá daoine de dhath ann a labhrann Gaeilge. Ag an bpointe seo, tá mé ag iarraidh ó thaobh má deireann daoine gur Éireannach iad, go bhfuil sé mar chuid den Bhunreacht. Cén fhadhb atá ann mar sin go mbeadh Gaeilge againn? Tá lánfháilte do gach éinne í a labhairt. Is dócha go bhfuil mé cineál, b'fhéidir, mar cheannródaí de saghas éigin ó thaobh na cúrsaí seo agus tá go leor dúshlán leis sin. Agus ba bhreá liom go mbeadh, b'fhéidir, comhairliúchán faoi leith ar fáil do dhaoine mar mé féin agus ag tógaint na Gaeilge agus iad a spreagadh. Tuigim go bhfuil go leor obair á dhéanamh ag Conradh na Gaeilge faoi láthair leis seo ó thaobh daoine atá ag iarraidh teacht thart sa tír seo agus spéis acu sa Ghaeilge. Go mbeadh ardchaighdeán Gaeilge ag múinteoirí, go háirithe i scoileanna Béarla, ag múineadh Gaeilge, nach mbeidís ag foghlaim na teanga trí shúile an Bhéarla agus go mbeadh foclóir Gaeilge-Gaeilge ann, rud atá muid ar Bhord Foras na Gaeilge faoi láthair. Tacaíocht láidir dos na Gaeltachtaí ón Stát agus go háirithe ón phobal Gaeilge sna cathracha chomh maith. Is briseadh croí é go bhfuil Béarla á labhairt den chuid is mó sa Ghaeltacht agus nach bhfuil na méid sin daoine ann atá ag iarraidh fiú an teanga a labhairt. Na saghas dlíthe, cosaintí, ceartaí a chóir a bheith ag duine le Gaeilge ó thuaidh agus ó dheas. Go dtabharfaidh daoine meas ar ainmneacha agus cultúr na nGael, nach mbeadh sé ina phribhléid d'ainm Gaelach a fháil i gceart ar sheirbhísí poiblí. Go mbeadh seans ag páistí ag aois níos sine teacht atá ag teacht ó tír eile bheith in ann an Ghaeilge a fhoghlaim, nach mbeidh siad cineál scartha ón Ghaeilge. Ní thuigeann daoine nach bhfuil na hangups céanna ag daoine ag lucht na Béarlóirí is a bhí le daoine ilteangacha. Nach mbeadh cineál ceap magaidh a dhéanamh den Ghaeilge ó thaobh na ndaoine de. Deirtear sna meáin Bhéarla de ghnáth mar Irish language activist ach ní thuigim cad is brí leis sin. Ní dóigh liom go dteileann sé sin fiú fiú. Is gá foinsí díchoilíniú a scaipeadh sna réimsí oideachais chomh maith. Dar liomsa níl éinne ag iarraidh labhairt faoin choilíneachas a thuilleadh. cineál focal salach atá ann. Go mbeidh staidéar ar stair de dhíth sna scoileanna. Caithfidh daltaí staidéar a dhéanamh ar na bacanna a cuireadh ar an teanga fadó agus gur fiú pribhléid de saghas éigin é fiú anois go bhfuil deis againn an Ghaeilge a fhoghlaim agus nach bhfuil bac againn, nach bhfuil bac orainn an teanga a fhoghlaim. Chomh maith leis sin, béim ar staidéar de thíortha eile a dhéanamh cogaíocht orthu. go bhfeicfidh daltaí na cosúlachtaí idir Éire agus tíortha eile, mar shampla, an Nigéir, chomh maith, rinneadh coilíniú ar an Nigéir agus tá Béarla mar an teanga oifigiúil ann. Rud a chabhraigh mise liomsa chomh maith agus mé ag staidéar na Gaeilge agus chabhródh sé sin ó thaobh an idirchultúrachas in Éirinn chomh maith. Go bhfanfaidh an Ghaeilge mar phríomhábhar don Ardteist, sílimse go bhfuil sé seo ríthábhachtach. agus go mbeidh béim ar litríocht na Gaeilge ó thaobh filíochta de, a chuirfidh tú smaoineamh go géar, cosúil liomsa, mé féin agus mé ag staidéar File Arís le Seán Ríordach, rud a chabhraigh go mór liom agus mé ag staidéar Gaeilge, bhí mé ag smaoineamh ar an teanga mar teanga seachas ábhar scoile. Agus is féidir cuid de na rudaí seo a thosú beag beann i gcás i dtreo a aontú. Is féidir na rudaí seo a thosú anois, i ndáiríre, agus go mbeidh sé ar intinn daoine. Sílimse mé féin gur féidir le Gaeilgeoirí ó dheas foghlaim ó na Gaeilgeoirí ó thuaidh, atá i bhfad níos paiseanta mo thuairimse faoin teanga agus atá i bhfad níos dáiríre. Mar is nuair is gá duit seasamh go fíorláidir le do theanga lá i ndiaidh lae, Tá i bhfad níos tábhacht i gceist leis, i ndáiríre, agus tuigeann tú cad is brí leis an teanga ó thaobh cúrsaí féiniúlachta. Is féidir leis an nGaeilge a bheith mar chara don ilteangachas chomh maith in Éirinn nua, mar is foinse cabhrach í dos na claonna nua go chuaigh inimirce chuig an mná le ilteangachas ina theanga féin agus níor ní raibh gá riamh ar mo thuistí mar shampla smaoineamh faoi dhó faoi mé a chur i nGaelscoil ag 3 bliana d'aois. Tuigtear go raibh luach ag baint leis an Ghaeilge mar creideann siad go bhfuil luach ag baint leis an teanga dúchais féin. Tuigeann daoine ilteangachas Tuigeann daoine ilteangacha gur fiú an teanga, teanga ar bith. Agus má tá meas agat ar do theanga dúchais féin, cinnte go mbeidh meas agat ar theangacha dúchaise eile. Agus caithfidh muid an obair seo a dhéanamh anois agus a thaispeáint go bhfuil fáilte roimh gach éinne ó thaobh na Gaeilge de. Freastal ar Ghaelscoil, plé leis an teanga, obair leis an teanga, caithfidh muid go léir sin a thaispeáint. Go raibh míle maith agat. Go raibh míle maith agat Ola agus Léargas thar a bheith spéisiúil ansin ar an rudaí an náire agus an pobal atá fós go domhain sa nGráin ag go leor Éireannaigh sa méid agus nach bhfuil aon chlaonadh ins an duine ag teacht isteach ón tír in aghaidh na Gaeilge, go bhfuil sé sin ag baint linn féin anseo sa mbaile in Éirinn agus go mbaineann deirtear go leor go deimhin seo an drochshaol agus go bhfuil sé fós ag dul i bhfeidhm orainn, an náire a bhí orainn ár dteanga féin a úsáid mar go raibh aon toil agus go mba againn ach í. Fear óg eile anois a chuirfeas mé in bhur láthair, an cainteoir deireanach ar an bpainéal tráthnóna, bígí fáilte réidh le bhur gcuid ceisteanna a chur. Meabhraím arís do na daoine atá ar líne gur Haischlib Éire Nua atá ag an seimineár, aon duine gur mhaith leo ceisteanna a chur isteach agus cuirfear na ceisteanna sin in iúl dhomsa más má tá fonn oraibh iad a chur. Tá Dara Ó Caoimh linn anois. A Dhara, an tOifigeach Gaeilge atá ag Aontas na Mac Léinn in Éirinn, is mac léinn le UCC sin Éire Nua. Beidh nasc sa teach seo againne ar an bpáistí is mó corca ná an domhan. Mar is ann a chuaigh m'athair féin don ollscoil agus níor thuig sé cén fáth go dtiocfadh léim in aon áit eile ach UCC. Mo leithscéal a Dhara ach ar aon nós, Oifigeach Gaeilge ag na mac léinn UCC agus mac léinn le Dlí agus Gaeilge ins an ollscoil ansin. Cuirigí fáilte roimhe Dara Ó Caoimh. Go raibh míle maith agat a Mháirín agus maith mé duit Agus maith dom é má thá cíoch an comhartha maidin ach bhí cúis ceiliúrtha ag an gcuallacht an UCC aréir agus Siobhán Ní Chróinín agus Oisín Ó Síocháin an svae tugtha leo sa chomórtas díospóireachta agus. Is dócha go leor a rá go raibh an chathaoir á oscailt sa chlub aréir agus Siobhán agus Oisín go Cathair Éin. Ach ní chuige sin a tháimid inniu, dar ndóigh. Tá an Éire nó Éire Aontaithe atá ar na bioráin, b'fhéidir, fé chaibidil againn agus táimid ag féachaint go háirithe ar cheist na Gaeilge sa dlí agus sa Bhunreacht. Na deiseanna agus na dúshláin. Sara ndéarfad faic eile, áfach, ba mhaith liom an seimineár a thréaslú le lucht a eagraithe agus go deimhin an tsraith seimineár ar fad. Tréaslaím le Conradh na Gaeilge é mar dar liom gur mithid plé agus comhrá agus machnamh a spreagadh i dtaobh sheasamh na Gaeilge in Éirinn inniu. Is eol dúinn go léir gur mairg a reáchtáladh reifreann is gan pleanáil cheart déanta chuige agus gan impleachtaí uile an reifrinn agus torthaí an reifrinn curtha sa mheá agus sin ceacht atá fós le foghlaim b'fhéidir ag ár gcomharsain trasna Mhuir Éireann. Ach is fíor gur mac léinn mé le dlí, is baolach ná beidh aon bhreith agamsa ar an mbeirt legal eagle atá faragamsa ar an bpainéal, go raibh tír agus saineolas is ábhar spéise go leor ina gcuid cainte. Fé mar a dúirt teagascóir liom linn sa rang dlí i gCorcaigh, ní haon legal eagles sibhse fós, is legal pigeons sibh. Ach cúpla rud le rá ag an legal pigeon seo mar sin féin agus ar nós eile, is dócha, ag tabhairt mo thaithí féin mar mhac léinn dlí agus Gaeilge. Mar chuid den chúrsa léinn thíos i gCorcaigh, tugaimid fé mhodúl dar teideal Bunreacht na hÉireann 1937, an leagan Gaeilge. Is an Dr Neil Buttimer an fear a bhí i mbun teagaisc, léachtóir nótálta, fear lách uasal, agus é imithe ar scor i mbliana, lách san air. Oscailt súl ceart a bhí sna ranganna san domsa. Nuair a bhí an Bunreacht nua á phlé ins an Dáil, Bhí teachtaí áirithe den dtuairim, is léir ó na taifid, ná raibh sa leagan Gaeilge ach lamhaistriúchán, a mere translation a thug W.T. Cosgrave air is dóigh liom. Ach mar a léirigh Mícheál Ó Cearúil ina saothar iontach súd, Bunreacht na hÉireann, Staidéar ar an dTéacs Gaeilge, a mhalairt ar fad a bhí fíor. Tá an Bunreacht breac le difríochtaí idir an leagan Béarla agus an leagan Gaeilge, cuid acu suntasach agus cuid eile cuíosach neafaiseach. Ach toisc go mbíonn forlámhas ag an dtéacs Gaeilge fé láthair, i gcás neamhréire idir an téacs Gaeilge agus an téacs Béarla, ní hannamh breithiúna a dhul i muinín an téacs Gaeilge chun brí cheart chruinn forála a thabhairt chun solais. Ach cad 'na thaobh go dtagraim do seo in aon chor? Is dócha toisc go dtaispeánann sé uathúlacht agus éagsúlacht an leagain Ghaeilge, agus tá raidhse samplaí de san, agus cuid acu atá tábhacht dlí ag baint leo agus cuid eile b'fhéidir tábhacht chultúrtha agus tábhacht shiombalach ag baint leo. Deineann Mícheál Ó Cearúil, mar a deirim, deineann sé saghas na difríochtaí so go léir a riaradh agus taighde cuimsitheach déanta aige ar na foirmeacha teangan is nathanna go léir a úsáidtear agus an ceann is mó go gcuirim féin suim ann ná an t-aistriú a deineadh ar an dtéarma 'on active service' tá sé sin in Airteagal 38.4 go Spéisiúil go leor, bhí a mhacasamhail de théarma i mBunreacht 1922 agus an t-aistriúchán a deineadh ar 'on active service' an uair sin ná 'ar seirbhís chogaidh'. Ach rogha eile a dhein lucht dréachtaithe Bhunreacht 1937, an Ghaelainn atá ar 'on active service' ansan ná 'ar fiannas'. Agus ar fiannas, anois, sin téarma a shíneann siar sa stair agus a bhfuil blas láidir na Fiannaíochta air gan dabht. Agus nuair a léim é, tagann Fionn Mac Cumhaill agus Oscar is Oisín chun cuimhne agus iad ag Fiachas Fionn a choscairt i dteannta na coda eile den bhFéinn. Níl ansan ach sampla amháin, ach feictear domsa gur geall le téacs litríochta uaireanta an leagan Gaeilge seachas téacs dlí, agus é lom lán de mhacallaí na staire, an tseanchais agus an dúchais. Agus mar Éireannach agus mar Ghael, is cúis bhróid agus is cúis mhórtais cine an leagan Gaeilge domsa, caithfidh mé a rá. Agus dá bhrí sin, b'é an díol é dá gcaithfí an leagan Gaeilge sin fé thol páirtí agus Éire á athaontú. Ceist do seimineár eile is ea an bhféadfaí athaontú na tíre a chur i gcrích fén mBunreacht reatha atá againn. Measaim go bhfuil scoláirí dlí áirithe ann agus iad den dtuairim go bhféadfaí a leithéid a dhéanamh. Agus dar ndóigh is mór rud fónta sa Bhunreacht fé láthair, abair, bunchearta agus an chosaint a thugtar do bhunchearta fén mBunreacht is cuma. Ní aontóimis ar fad gurbh fhiú a leithéid a choimeád leis. Ach measaim gurbh fhiú an leagan Gaeilge a choimeád dá bhféadfaimis in aon chor é. Téacs tábhachtach do mhuintir na hÉireann, ní hamháin ó thaobh an dlí ach ó thaobh an chultúir agus ó thaobh na teangan is an dúchais de chomh maith. Níor mhiste b'fhéidir fo-fhocal a leasú nó a choigeartú. Airteagal 8.2, cuirim i gcás, glactar leis an Sacs-Bhéarla mar theanga oifigiúil seachas é a aithint mar atá sa Bhéarla. B'fhéidir go bhfuil smuts de dhímheas is den tarcaisne le léamh sa mhéid sin, n'fheadar, ach b'fhéidir nach cuí é in Éirinn aontaithe. Agus n'fheadar i ndáiríre an cén mhaitheas a dhein Airteagal 8 don teanga dá thóin fosta, a Dháithí, go raibh sé mar phoc ar a sheasamh nuair a bheadh Mheasas Mícheál go raibh tusa b'fhéidir ar bhonn tuairime mar gheall air sin, tá sé le plé, tá sé suimiúil agus b'fhéidir go raibh mé mícheart sa mhéid sin. Tugann sé sin go dtí pointe eile mé agus sé sin an t-aistriúchán reachtaíochta. Chun na fírinne a rá, is bocht an scéal atá anois againn. Tá moill mhór fhada ar achtanna agus ionstraimí reachtúla sna leaganacha Gaeilge dóibh. Níl rannóg an aistriúcháin ábalta foireann a aimsiú chun iad a aistriú. Agus titeann d'ualach ansan ar mhuintir na Gaeltachta agus ar phobal na Gaeilge dul chun cúirte agus an dlí a chur ar an Stát chun na leaganacha Gaeilge de reachtaíocht atá uathu dá bhfás chun é sin a fháil. Conas is féidir an scéal seo a leigheas? Bhuel, fé mar atá áitithe ag a Dháithí, leanaimis sampla an Aontais Eorpaigh. Aistrítear agus achtóitear, achtaítear reachtaíocht sa dá theanga oifigiúla agus dar liom go gceart go gcuirtear foráil sa Bhunreacht a chinnteodh seo. Mar mhac léinn, is iontach an misneach a thabharfadh sé duit na fógraí go léir a fheiscint do phostanna i seirbhísí aistriúcháin an Aontais, idir an Bhruiséil is Lucsamburg, idir Strasbourg is Frankfurt. Mic léinn dlí is Gaeilge go háirithe, sé ár gcoileach i nGaeilge ach thosnaigh an Chúirt Bhreithiúnais ag earcú dlítheangeolaithe agus go deimhin tá dlúthchairde liomsa a bhfuil na seolta áirithe acu agus iad scaoilte fén Mór-Roinn, nós mar a dhein na manaigh fadó agus lucht na gcoláistí Éireannacha. Agus fíor le gur abair le cuid againn gur baolach gur saghas brain drain atá anso agus gurbh fhearrde gurbh fhearrde an Ghaeilge dá mbeadh na daoine so, na daoine ard-oilte so, ag obair in Éirinn. Agus moladh is comhréiteach agamsa más ea. Bíodh a chóimheá de sheirbhís aistriúcháin in Éirinn againn agus atá san Eoraip agus lonnaítear an tseirbhís san sa Ghaeltacht. Cruthú fostaíochta sa Ghaeltacht, Tá 's againn ar fad go bhfuil an chianobair ag dul ó neart go neart agus ag leathadh domhanda anois go maith ó cheann ceann na tíre, nó an chuid is mó di ach go háirithe. Mar fhocal scoir, cé go bhfuil sé deimhneach go mbeidh agus go bhfuil Obair maith ar siúl againn anseo inniu. Níl deireadh ráite fós, ní dóigh liom. Ceist í seo go mbeidh a thuilleadh iniúchta agus a thuilleadh comhráite ag teastáil ina thaobh, ach tá tús curtha againn leis ach go háirithe. Gabhaim buíochas le Conradh na Gaeilge, le Conchúr is le Julian as cuireadh a thabhairt dom theacht anseo inniu agus labhairt libh agus tá buíochas ó chroí libhse chomh maith a bhí ag éisteacht anseo, a bhí sa seomra agus ar líne. Tá thart ar leathuair againn i gcomhair ceisteanna. Agus tá míle fáilte romhaibh anseo sa seomra bhur gcuid lámha a chur in uachtar in airde chun leithscéal, bhur gcuid lámha a chur in airde agus an t-aon rud a iarrfainn oraibh ná go bhfuil sibh sibh féin an aithe an ainm a thabhairt sula gcuireann sibh an cheist. Tá ceist amháin tagtha anseo chugam agus tá sé tagtha isteach ar líne. Cuirfidh mise an cheist seo ar an bpainéal ar dtús agus ansin beidh sibh in ann anseo sa seomra bhur gcuid machnamh a dhéanamh. An Is ceisteanna gan ainm iad seo ach rachaidh muid ar aghaidh ar aon nós. Tá an chéad cheann, An bhfuil todhchaí gheal don nGaeilge in Éirinn Aontaithe? Cad a cheapann sibh? An dá lámh a Éirinn a bheadh ann nó an Ghaeilge a bheadh ann ach Éirinn Aontaithe? B'fhéidir a Dháithí. Tosóidh muid leat agus ansin Mícheál, tá léargas ó chaon taobh na teorann againn. Braitheann sé sin ar. Cad a bheidh sa mBunreacht is dóigh liom, sin sé thar a bheith tábhachtach. Mar bainfear leas as an gcur seo sa saol, an mísliú céanna áit a bhfuil. I láthair na huaire, tá cúrsaí ag dul ar aghaidh cuíosach maith. Tá Acht na dTeangacha Oifigiúla le leasú ó dheas agus tá quota 20% curtha isteach sa tseirbhís phoiblí. Sin rud 20% roimh 30, is minic ag an earcú nua a bhíonn sa bhliain. Tá trácht ar Acht Teanga ó thuaidh, tá an comhartha ag cosc is nó tá. Agus ansan beidh an Ghaelainn mar theanga oifigiúil oibre san Aontas Eorpach tús iomlán ó thús na bliana. So sin iad na treochtaí faoi láthair agus ní ceart go mbeimis leathscéalach as ceart teanga a éileamh nuair a bhí obair á fáil. Ó thaobh cad is fiú stádas bunreachtúil, ar ndóigh, aon cháipéis bhunreachtúil, tá sé cosúil le Humpty Dumpty, eachtraí eilíse i dTír na nIontas. Séard is brí leis an mBunreacht ná an méid a deir an Chúirt Uachtarach gur brí leis an mBunreacht. Caithfidh mé cuimhneamh ar alt 44 den mBunreacht a deir gurb ionann, ó cad é mo chríoch anois, gurb ionann ina ina bpearsa daonna na saoránaigh uile i láthair an dlí, sé sin go bhfuil gach duine comhionann, agus ritheadh é sin i 1937. Go dtí 1972 b'éigean do mhná éirí as an obair sa státseirbhís nuair a phóstaí. So, dá bhrí sin, agus gurb é an ballraíocht san Aontas Eorpach a cheartaigh é sin, agus caithfear an cheist a chur, ar cheart dá bhrí sin an comhionannas a bhaint amach as an mBunreacht? Agus an freagra atá air sin, no, níor cheart, ach ba cheart é a chur i bhfeidhm. Agus cuid mhaith de na fadhbanna atá ann le stádas na Gaeilge sa tír seo is ea nach gcuirtear i bhfeidhm é agus cuid den bhfadhb ansan is ea nach bhfuil 20% de na breithiúna i ndóigh ar an oibre a dhéanann sé an Ghaeilge so dá bhrí sin tá mé thairis an bosca seo go mise agus Mícheál lánsásta seirbhís a thabhairt don stát agus don dá stát. So agus bhí bheith gar go maith ná Agus ach sílimse go maith seo féin go gcaithfimid a bheith neamhleithscéalach agus go gcaithfimid a bheith uaillmhianach agus ansan beidh todhchaí breá ann don Ghaelainn agus go mbeidh a fhios acu go bhfuil ann. Ach ar an gcontrabháil is minic muid. Cén deacracht atá ann ná nach bhfuil an meon sin ag an bpobal mór faoi chéile ó thaobh na teanga de. Bhuel, tá an t-aon leigheas atá leis sin, maidir le athbheochan na Gaelainne. Molaim sé go mór í gur tá leabhar a chuir Caoimhín Ó Feireango, ah, Caoimhín de Barra, bunaitheoir i Meiriceá, a chuir sé amach b'fhéidir 2 bhliain ó shin, Gaelainn, a Radical Revolution, agus sin seisean ag scagadh ar na tíortha inar éirigh leo cur le lucht labhartha na teanga náisiúnta. Bahasa Indonesia, teanga a bhí á labhairt ag mionlach ach bhí sé mar chomhtheanga. An Eabhrais in Iosrael agus ní fíor gur tháinig daoine ó sna ceithre hardbhíse le chéile. Na daoine a tháinig go dtí an Phalaistín go dtí Iosrael, ba Ghiúdais a labhairt acu, sin leagan den Aramáinis mar bhí siad ar an Ortodox agus go leor sin acu, leagan den Aramáinis. Agus bheartaigh siad mar ghníomh dóchais, mar ghníomh polaitiúil, mar ghníomh idéeolaíochta iompó ar an Eabhrais. Agus an rud is mó a imríonn tionchar ar cibé an teanga a labhraíonn daoine ná cibé an teanga a bhfuil in úsáid ag an riarachán. Agus muna bhfuil Caoimhín de Barra isteach tosnú sa Dáil agus sa Seanad agus sa Chúirt Uachtarach, teanga oifigiúil, teanga oibre, aon teanga oibre a dhéanamh den Ghaelainn sa chomhairle sin agus as sin anuas. Mar sin mar a scaip an teanga. Sin mar a scaip an Béarla in Éirinn, mar a scaip an Béarla i Nigeria, mar a scaip an Béarla in aon tír. Agus tháinig na Sasanaigh isteach, dúirt siad, right, táimid chun an tír a riaradh inár dteanga féin agus tá sibhse go n-aithrisíonn orainn. Agus fiú is cuimhin liom bheith i nGaeltacht na hAlban b'fhéidir 30 bliain ó shin agus bhí Gaelainn ag éinne ach bhí an gnó oifigiúil ar fad ag dul tríd an Bhéarla. Sna bainc, sna scoileanna, sa riarachán agus dúirt mé, bhuel, níl i bhfad in ann an teanga mar leanann siad beidh an teanga oifigiúil mar teanga phobal ar fad agus ní seo. So sin é, táimid chun rud éigin, tá teastaíonn ó dhaoine rud éigin ceartúcháin a dhéanamh, but sin é an clár oibre, tá sé leagtha amach go paiteanta ag Caoimhín de Barra sa leabhar sin, Gaelainn a Radical Revolution, agus mholfainn d'éinne é sin a léamh. Ach ní hin an cheist a cuireadh orm. Tá sé an-bheag, ach conas sinn féin a chosaint mar. mhionlach in Éirinn nó ach más mionlach sinn, bhuel ní hea, ní míle bheith mar mhionlach. Tá tá mionlaigh eile sa tír atá sásta bheith mar mhionlach agus dream aerach nó ní chíos mar aidhm ag daoine aeracha go mbeadh gach duine aerach. You know, ní ní just ní hin é. Tá sé mar aidhm ag daoine go mbeadh gach duine Gaeilgeoir. Agus ní ceart go mbeimis leithscéalach nó rud sin, ba cheart go mbeimis ag rá bhuel seo é an rud a theastaíonn. Agus nuair a leagann tú an rud sin amach, bhí George Hook fiú amháin lánsásta tacú leis agus thug sé thug sé imprimatur don don leabhar. So sin é an clár oibre maidir le hathbheochan na Gaelainne. Seachas bheith ag stracadh agus dul ó dhún go chéile, is stracadh is ea an teanga thart ar an chéad ghlúin eile, tógfaidh sí mo chlann na Gaelainne, a dtógfaidh siadsan a gclann na Gaelainne, tá súil agam air. Ach dá mbeadh an tír ag feidhmiú tré Ghaelainn, ní bheadh aon cheist ann. So sin é, so sin. Ach faraor tá. Agus an dara ceist agam isteach b'fhéidir go go a mhíniú go go dtabharfadh an dá cheist le chéile anseo a rá an dteastaíonn bunreacht iomlán nua a scríobh i gcás Éire Aontaithe agus i gcás na teanga agus amhras ar cheart fáil réidh le Airteagal 8. An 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 ar cheart go suífí síos agus breathnú ar an tír ar fad mar aonad dá mbeadh sí le hathaontú ó thaobh na teanga seachas an stádas atá aici anois ins an bPoblacht a thabhairt di sa 32 contae sa gcás go mbeadh an tír aontaithe. Saghas go ndéanfadh muid saghas hostile takeover ar an stádas atá sna sé chontae. Bhuel, agus tuigim an dóigh a bhfuil daoine ag amharc air sin ar an bhunreacht sa rá ok bhuel ní raibh an aontaithe cad é na hathruithe a bheas a dhíth. I ndiaidh I ndiaidh a bheith i ndiaidh leis an deisceart ar feadh i bhfad as an stádas atá ag na Gaeil i nDoire tá daoine ón Ghaeil roinnt ar shiúl arís den chuma go bhfuil sé níos faide daoine ag iarraidh an stádas a ísliú díreach nuair a bhaint amach. So, I mean, an an taithí atá agamsa, tá go fóill an chaint seo sílim i dtaobh an Ghaeilge agus an Tuaiscirt. Ar ndóigh, tá sé tá sé bunaithe ar argóintí a thógann polaiteoirí, polaiteoirí aontachtacha. Ar dóigh, sílim go bhfuil, nach bhfuil siad ar an leathanach céanna lena phobal féin, leis an ghnáthphobal Palaistíneach aontachtach. Ní hé go bhfuil acu leis an gcéad agus tchí tú rudaí, daoine ag caint cosúil le Linda atá ag iarraidh rudaí a dhéanamh in oirthear Bhéal Feirste, bothán tinn, millteanach mór agus daoine as a phobal féin ag tacú léi, daoine ag cur suim sa Ghaeilge, nach raibh aon taithí acu le Gaeilge go dtí sin. Ach tá tá fadhb, níl na fadhbanna ag an gcroí, na fadhbanna ag an gcultúr agus agus níor cheart dúinn just a bheith i gcónaí ag iarraidh na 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 argóintí atá siad sin ag tógáil a bheith ag daoine scríofa. Ó thaobh na polasaíochta a luaigh tú ansin, na polasaí aontachtacha agus an ráiteas agus mar sin de, bhfuil na polasaí náisiúnacha poblachtacha sách láidir? An seasann siad an talamh ar son na teanga nó nuair a bhíonn liosta éileamh ann, bíodh sin ceist oidhreachta nó ceist comharthaíochta nó rudaí eile, go scaoiltear an Ghaeilge i gcónaí go dtí pointe deiridh ar an gclár oibre? Bhí sé scannalach nuair a tháinig, is cuimhin liomsa bheith ag cóisir nuair a bhí rinneadh comhaontú Reagan agus bhí an duine ar na rialairí a bhí i láthair, shíl muid go raibh rud éigin bainte amach, bhí seo an dul a bheith ina act, bhí seo, you know, bhí deireadh leis an chonspóid a bhí le cúrsaí Gaeilge. Agus ansin bhí sort, you know, blianta, the years of stagnation, ina dhiaidh sin, agus just ní, níor chuir duine ar bith iarracht an Ghaeilge a chur chun tosaigh. Go dtí go tháinig sé ag pointe sort you know critically, right, na, na thit an imminence as a chéile. Bhí thit as a chéile just díreach le tá suim ar an bpointe go fóill. Ní Dalton, bhí an bhí an Dalton. Yeah, yeah. Yeah, very similar to that. Ní bhíonn na polaiteoirí sásta, polaiteoirí sásta nuair a leanfaí gan an bláth a chothú nó cibé rud a bhí siad ag smaointiú ar níl a fhios agam go díreach. Bhí siad go raibh rudaí eile mar thosaíochtaí níos tábhachtaí ach arís nó cén pointe teacht ar ais an seo agus cén seo a athrú ar dhóigh éigin. Níl 's agam an bhfuil aon duine anseo sa seomra anois go mbeidh le hAodh faoin dreach sin. Tomás, má chuireann tú, níl 's agam an bhfuil microphone, an bhfuil rig mic nó just an bhfeadóg seo? Labhróidh go hard. Níl nó deir sé, is ceist atá ann, teideal an leabhair sin a luaigh Daithí, just a rá arís, ba mhaith liom é a bheith curtha síos sa siopa leabhar Gaeilge. Gaeilge, yeah, Gaeilge, a Radical Revolution. Gaeilge, sin é. Yeah, Caoimhín go Barra. Caoimhín Barra. Caoimhín Barra. Caoimhín tá Missouri. Well, tá sé ar fáil chun sin Ó thaobh an díospóireacht atá tosaithe ó thaobh na Gaeilge de agus ar an na daoine atá tar éis tagairt a dhéanamh faoi tá siad tar éis í a úsáid mar thimpeall cheana féin. So dul réidh ar Taoiseach agus Tánaiste agus na téarmaí seo ar fad ar son a bheith oscailte agus a bheith ag rá go bhfuil oscailte sa chás. So céard é a mholadh sibh a chóir a dhéanamh anois agus an díospóireacht sin tosaithe nuair a chloisimid na rudaí sin ag teacht chun cinn? Céard iad na gníomhartha ba chóir dúinn tosú ag déanamh anois? An chóir dúinn iad a fhreagairt ar ar feadh? An chóir dúinn you know plé le na polaiteoirí atá ag déanamh a leithéid? So cad é rudaí gur féidir leis na daoine agus especially na lánúin óg mar shampla anseo inniu ag cén glór nó tuairimí na n-óige má labhraíonn siad le polaiteoirí go mór i bhfeidhm orthu? So céard a mholfadh sibh mar gheall ar sin mar tá roinnt dá seo tar éis déanamh, tá rud seo na gclár, tá muid inár gcomhdháil agus ní cé gcónaí i saol na Gaeilge. Conas a bhrisimid amach as sin go dtí saol iomlán na tíre agus díospóireacht iomlán atá ag dul ar aghaidh faoin nua. Bhuel, an cheist sin a thosaíonn siad ag taoiseach mar dhaoine óga. Is cosúil leatsa, Ola, ar an bpointe sin atá ag Julian, tá muid ag caint ar, mar shampla, tá Taoiseach agus Tánaiste luaite, tá an Bhratach Náisiúnta luaite, tá an Chomhairle Náisiúnta luaite, go gcaithfear fáil réidh leo ar mhaithe le bheith uileghabhálach, ar mhaithe le cinntiú go mbeidh daoine, chuile dhuine sásta leis an stát nua seo. Ach mar dhuine atá tagtha ó chultúr eile agus atá ag teacht isteach i dtír strainséara, an gcreideann tusa go gcaithfí na leithéidí sin nó cén chomhairle a chuirfeadh tú ar Julian faoin gceist sin? Bhuel, i dtús báire, ó thaobh i gcás go n-aontófar Éire, sílimse go mbeidh mé níos dóchasaí faoin Ghaeilge mar rud ná caithfidh nó athrú radacach a tharlú. ó thaobh ár gcineál slí a chuirimid an Ghaeilge chun cinn agus ní féidir cloí leis an slí a bhfuilimid faoi láthair. Caithfear like athrú an an-difriúil atá le déanamh agus ó thaobh téarmaíochta de chomh maith, sílimse ní rud dona é b'fhéidir roinnt téarmaí a athrú ach go mbeidh sé fós i nGaeilge b'fhéidir agus you know fiú feicimid le duine de gach Tuigeann daoine anois gur fiú athrú a dhéanamh ó thaobh téarmaíochta agus go bhfuil ár dtír ag athrú, beidh sé ag athrú agus go bhfuil daoine you know difriúla ann sa tír agus fiú ó thaobh mionlaigh chomh maith, bhíomar ag caint faoi mhionlaigh, caint le aontachtóirí i gcás Éire Aontaithe, beidh siad mar mhionlaigh agus tuigeann muid mar Ghaeil gur mionlaigh muid sa tír seo so is fiú b'fhéidir smaoineamh air sa chomhthéacs sin. chomh maith, cad ar féidir linn a dhéanamh ionas go mbeidh gach éinne compordach sa tír? Meas tú ar féidir, mar dhuine óg, an bhfeiceann tú gur féidir chuile dhuine a bheith compordach, go gcaithfear glacadh leis go mbeidh sciar áirid den phobal, go háirid ins an gcoirnéal sin taobh ó thuaidh, nach mbeidh sásta go brách, an cuma aontaithe nó deighilte Éire, ní bheidh siadsan, samhlaíonn siad gur Breatanaigh iad i gcónaí, Breatanaigh agus níl aon athrú acu air sin. Is féidir liom b'fhéidir agus a choinneáil san iompar dáiríre agus abair agus agus ach caithfimid caithfimid is dócha géilleadh go mar. Teastaíonn uainn go mbeadh daoine sásta agus go mbeadh daoine go bhfuil fáilte rompu. Maidir le Taoiseach agus le Tánaiste, is dócha, cad atá ansan, tá siad, bhíodar ag caitheamh, saghas ag féachaint siar dtí an ré órga b'fhéidir, aimsir Mhórdha na nGael roimh bhriseadh Dhún Táil is mar sin. Bhíodar saghas ag glacadh mar a déarfá féin le comhairle Sheáin Uí Ríordáin, bhíodar ag filleadh arís go dtí an ré sin. Agus ní mhiste liomsa géilleadh ar an méid sin ach b'fhéidir saghas cearta sonraithe a úsáid sa Bhunreacht, gur tábhachtaí cearta sonraithe teangan a bheith sa Bhunreacht ná siombalachas atá tábhachtach ach ná féidir a aontú ar dtús agus ná féidir le gach duine a aontú gur tábhachtaí go mbeadh cearta sonraithe sa Bhunreacht. Aon duine eile le rá? Anton Mac Unfraidh céad fáilte. Tá leisc orm páirt a ghlacadh sa díospóireacht faoin teanga. Ach feictear liom go bhfuil tábhacht le tuiscint chomh maith le gach rud eile. An sampla a luaigh tú, a Chara, ní raibh ar na Fianna. Bhíodh na Fianna anois is Rangers iad. Ceapann daoine gur ionann an rialtas agus Cabinet na Breataine. Ní hionann. Is ionann, ach ní hionann an comh-aireacht nó Cabinet in Éirinn agus Cabinet na Breataine. Agus mar sin is ceist tuisceana é chomh maith le téarmaí. Agus sa mhéid is go bhfuil an tuiscint ins an leagan Gaeilge níos dílse don rud atá muid ag iarraidh a dhéanamh, is fiú an leagan Gaeilge a choimeád. Tá ceist comhthoiliú ann. Táimid á mhealladh níos mó i dtreo cultúr na Breataine. Ceapann daoine gur bhfuil siad gur oscailteacht i dtreo an domhain mhóir iad sin. Dáiríre, na daoine go háirithe in san na hÉireann, feicfidh siad, má fhéachann siad go dtí an oileán eile, go bhfuil dearcadh idirnáisiúnta acu. Is is cuma leo an chuid eile den domhan. Agus ceapaim gur gá dúinn bheith cúramach an tuiscint sin a choimeád slán. Agus rud amháin eile, caithfidh Gaeilgeoirí barr feabhais a bheith mar critéir. Caithfidh muid gach rud a dhéanamh go maith. Ní cuirtear locht ar an nGaeilge má theipeann uirthi. Go raibh maith agat. Mháirín, sílimse gur fiú féachaint ar ar an gcuid sin de thuaisceart oileán na Breataine a dtuairtear an Albain. Agus má théann sibh, taca an ama seo bhuel, socrú nach raibh sé i mbliana, ach gach bliain bíonn an tattoo acu i gCaisleán Dhún le arm na Breataine anois ag máirseáil suas is anuas. Mór an spórt é, a deir siad i gConamara. Mór an spórt é. Ach ag an tús ar fad, tagann leaid óg amach, oifigeach óg, agus tosaíonn sé ag scréachadh i nGaelainn! leis an slua. So tá rud Breatnach nó Briotanach, is focal é sin nach léir dom uaim anois ach tá sé fós mar dhíothach, an tá British. Tá an Ghaelainn chomh British is atá an Béarla. Agus ba cheart dúinn b'fhéidir labhairt le lenár gcairde in Albain, is cairde Nicola Sturgeon, an mbeadh sise sásta bheith ina Taoiseach. Agus go mbeadh Tánaiste aici chomh maith. So go mbeadh, dá mbeadh níos mó Gaelainn in úsáid sa saol poiblí in Albain, go gcuirfeadh sé cuma níos Preispitéirí ar an nGaelainn trí chéile agus ná beadh, that's it, na Tá Seanad acu sa mBreatain Bheag. Senedd, yeah, Senedd, yeah, Senedd. Ní, ní Parlaimint na Bhuel, ní thagann sin ón Laidin, gur thagann an Seanad againn féin. Ach go bhfeicfí an Ghaelainn mar, mar Is comhtheanga idir Éirinn agus Albain, mar sin tíortha an domhain is ionghabhálaithe sa Tuaisceart atá in aghaidh aontú na tíre, samhlaíonn siad iad féin mar Albanaigh agus dá ndéanfaí níos mó forbartha in Albain leis an nGaeilge mar theanga náisiúnta gur cabhair a bheadh ansin linn. Fear anseo thall sa Dún agus suas an lá cúpla míle do chuid drugaí bunscoil. Céad fáilte. Go raibh maith agat, a Mháirín. Tá i bhfad níos mó cúiseanna ag caibinéid Shasana ná mar atá ag an caibinéad anseo. Agus déanaim féin amach ó mo thaithí féin go bhfuil an difríocht, tá bunreacht scríofa againne. Is maith an rud é sin. Níl bunreacht scríofa i Sasana. Agus fágann sé sin an chumhacht sin beagnach ag an gcaibinéad, ag na polaiteoirí cathrach. Sin difríocht amháin. Rud eile ó thaobh aontú na tíre, an múnla sin is ghlac muidne leis, seanmhúnla na Breataine, nuair a bhí intreacht acu. Is múnla le haghaidh intreacht atá ann. Ní múnla le haghaidh tír, tíortha beaga. Agus tá sé sin an-fheiceálach sa Bhreatain faoi láthair. Tá an Bhreatain ag titim as a chéile. Níl an caibinéad, tá sé aitheanta anois, níl caibinéad na Ríochta Westminster ann, tá Ríocht Shasana, tá Ríocht na hAlban, tá Ríocht na Breataine Bige. Agus déarfainn, pé bliain eile, muna, muna dtagann déabhlóid ó Thuaisceart Shasana, go leanfaidh an difríocht sin. Ach is dócha an rud atá ann é an chuid is mó atá faoi dúinne, tá an Bunreacht criticiúil. Ach ag an am gcéanna tugann sé cumhacht faoi leith don Aturnae Ginearálta nó don AG agus is cuid den státseirbhís iad sin. So sin é, fágann sé sin an chumhacht ag na státseirbhísigh agus tá siad in ann an rialtas agus beidh siad in ann iad féin a stopadh má thagann rialtas a bheith ag déanamh So caithfidh caithfear an múnla rialtais anseo a athrú. Ach rud amháin eile agus gabh mo leithscéal a bheith bheith náireach ach tuigtear a rinne Darren go bhfuil sé thar a bheith sásta. Is go léir faoi praitic na Gaeilge le níos mó seirbhísí Gaeilge a fháil agus an státseirbhís ag cur in aghaidh nua Dúirt sé dá mba rud é gur úsáideadh an Ghaeltacht is léir nach bhfeiceann siad an Ghaeltacht faoi Roinn na Gaeltachta. Dá mba rud é go raibh na seirbhísí lonnaithe sa Ghaeltacht, bhí sé poiblí seirbhís ní amháin ateangaireacht ach seirbhís ar bith sa Ghaeilge a fháil gan costas breise. Agus níl sé sin déanta. Go raibh míle maith agat. Agus caithfidh muid freisin a bheith an-chinnte go mbainfear leas as an plé seo ar fad faoi Éire Aontaithe chun dochar a dhéanamh na Gaeilge agus chun ionsaí a dhéanamh ar an Ghaeilge agus an Ghaeltacht agus ar ár dteanga. Agus ceapaim go gcaithfidh muid filleadh ar ais ar an cheist seo, cearta teanga. Agus ní chuireann mo chearta teanga mar Ghaeilgeoir isteach ar chearta teanga an Bhéarla. Gur gur teachtaireacht thar a bheith láidir gan na seasamh agus taobh leis sin. Má bhíonn muid tarraingthe síos, leathan mar a déarfá, Táimid ag coinneáil an teachtaireacht an-simplí agus is teachtaireacht é sin a ghlacfas pobal pobal na pobal na tíre leis. Agus má má bhreathnaíonn tú siar ar na ar na feachtais luaigh Daithí cúpla babhta an an Cúrsa Eorpach. An ag dul siar go dtí an chéad feachtas tar stádas an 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 t-am go raibh an cath cúis agat nuair a thosaigh mo bhúistéir an focal Gaeilge aige a rá tá an ceart agat gach gach ceart ceart a gach teanga de do chuid ceart agat. So táimid bheith an-chinnte céard é an teachtaireacht atá againn agus céard é an pobal ar na tíre agus go dtríonn muid leis sin agus nach nach na teanga teanga sin. Ach cinnte dúinn seo bainfear leas as an cheist seo an dochar a dhéanamh leis. Is dóigh liom seachain daoine rudaí cosúil leis agus bí cinnte go raibh sin i Eanáir nuair atá san i €2 in aghaidh an duine in aghaidh na bliana, sin méid a chosaíonn sé le 20 teanga, 20 thar teanga oifigiúil. Agus agus post bróg domsa chomh maith b'fhéidir. Tharla an rud céanna le TG4 is rudaí bhí anseo álainn le Tomás is le. Now bhí bheith i dtrioblóid leis an scéal seo ach rachaidh sa seans. Chaith mise 5 bliana fichead mar cheannaire na hÉireann ag Féile Idircheilteach Lorient. D'éirigh mé as i 2005 agus mo rogha féin, tá mé tógtha 3 bliana agam chun imeacht tar éis 25 bliain, bhí go leor a bheith agam. Ach bhí an toscaireacht againne comhdhéanta de bhannaí, príomhbhannaí ó gach cuid den 32 chontae. Do bhí amhránaí sean-nóis, b'in ceann de na hócáidí is mó a bhí againn, oíche mhór sean-nóis i Lorient agus bhí sé plódaithe, bhí orainn halla níos mó d'fháil mar a bhí ann. But anyway, an rud atá a rá, bhí cuid de na príomhbhannaí agus b'fhéidir bhí Mícheál Ó Ceallagáin is ag rá b'fhéidir go Helen seo agus daoine eile ó Tuaisceart, the Black Unionists and the other tír agus cuid acu is Ultais nó leagan d'Ultais a bhí á labhairt acu le chéile. Go breá, no problem dúinne faoi sin de. Now bhí an Ghaeilge go mór chun tosaigh agam san delegation do daoine a bhí ag obair liom go caithfidh, caithfidh Gaeilge a bheith acu i ndáiríre agus mar sin de. Ach shocraigh mé ar deireadh rud mór a dhéanamh. Bhí fadhbanna de réir a chéile agam príomhbhannaí maithe a d'fháil ón Tuaisceart sin mar nár theastaigh uathu bheith ag seinm Amhrán na bhFiann. Agus bhí cuid acu buartha mar gheall ar an Tricolor. Cuid acu. Ach sé an rud a shocraigh mé ar deireadh ná go leanfadh an Tricolor mar bhrat na hÉireann, 32 contae againne. Agus ach go mbainfeadh muid, nach gan go mbeidh big word b'fhéidir, go mbainfeadh muid Amhrán na bhFiann, rud ní deas é. Agus rud a chuir mé ina áit ná Giolla Meáin. Toisc go raibh fonn deas ag baint leis agus sin de, agus nuair a thosaigh muid na hócáidí móra sa Páirc an Ústar agus eile, bheadh na mílte duine i láthair, Is amhránaí sean-nóis Conor Giolla Meáin mar sin feicim an tús. D'éirigh go hiontach leis. D'éirigh go hiontach leis an rud i gcoitinne. D'éirigh liom na bannaí, na bannaí maithe a choinneáil. Agus cuimhin liom, b'fhéidir an chéad uair, an chéad lá, an chéad uair go raibh sé againn, bhí paráid, an dara pharáid ar Domhnach áirithe ann sa tráthnóna ag a sé a chlog. Agus bhí fear a bhí i gceannas mar chathaoirleach ar cheann de na príomhbhannaí tuaisceartacha, Protastúnacha mar sin de, agus thug sé an tricolor suas ina lámh aige agus é ag máirseáil, is é chomh sásta leis an athrú. Now bhí orm éirí as an áit, ar mhaithe leat féin, cur síos é sin mar bhí grianghrafadóirí ann ó na nuachtáin agus eile agus d'fhéadfadh siad a bheith ag brionglóid ó thuaidh agus thuig sé a raibh i gceist so so do thug siad ag an eile é. Ach sin díreach, n'fheadar mé an mbainfidh sé le hábhar ach like caithfear rudaí a dhéanamh. Aontaím go hiomlán leis an atá curtha in iúl ag na cainteoirí agus ag bhí ceist na Gaeilge rud sin níl aon amhras orm faoi sin mar dhuine ó dheisceart Ard Mhacha theastaigh an bloody Gaeilge uait i gcónaí. So ach sin díreach is cinnte go gcaithfimid b'fhéidir rudaí áirithe a ghéilleadh, rudaí áirithe a dhéanamh chun go mbeimis go léir le chéile. Is cuimhin liom uair amháin bhí b'fhéidir áirithe duine way laistigh i gConradh na Gaeilge, bhíodar glan in aghaidh aon aitheantas a tugadh ar an Ultais agus eile agus na ceapadh go raibh siad as a meabhair. Mar cén chaoi a gcuirfeadh sé as dúinn dá mbeadh mbeadh sé ann, you know, mar tá curtha in iúl go láidir. Ach sin díreach mar chuid de for what it's worth, so má tá mé i dtrioblóid, abair liom in am go n-éireoidh mé. Tá sé mar am ag ceann agus na bannaí máirseála Tá bhí rud amháin a rá maidir leis an gceist seo a bhfuil ag caint féin agus chuile ceisteanna ar nós ceist an bhrataigh agus ceist na Gaeilge agus ceist na náisiúnta. Is dócha nár bhí mórán ná riamh bhí tionól saoránach a bheith againn chuige agus ásta gurb é sin an réiteach a bhí ag na polaiteoirí ar na fadhbanna so go léir ach is dóigh liom gur maith ann iad anois go mbeadh daoine b'fhéidir daoine lán an stáit is é na Gaeilge a phlé leis na rudaí so is dóigh liom gur maith ann iad a théamh. Caoimhín, Má ní do masc ná sa caint mar é sé deacair. Just ceist agam sin. Smaoineamh níos bunúsaí arís roimh an córas dlí. atá ann. Faoi láthair an córas dlí atá ann ná an dlí coiteann. Agus an rud is comóntaí leis an dlí coiteann ná go bhfuil sé i bhfeidhm i tíortha a bhfuil an Béarla mar an príomhtheanga, Éire, Sasana, Meiriceá agus Astráil mar sin. Ar chóir dúinn breathnú, athbhreithniú a dhéanamh ar an chóras dlí atá ann agus feiceáil san Eoraip, mar shampla, is an dlí Napoleon an príomhchóras dlí atá ansin. Ach bhí an ceapadh féin dúchasach féin an Fhéineachas, an Féineachas, sin an Brehon Laws mar a déarfá. An fiú breathnú air sin agus é a thabhairt ar ais in Éirinn nó i gcónaí? I mean, nuair a bhris siad suim riamh sa dóigh is go dtiocfadh le Éire faoi chóras dlí ann in Éirinn nach raibh ag brath ar an phionós bháis agus nach raibh ag brath ar phríosúnaigh nuair a agus bhí an rud uilig bunaithe ar chóras atá fiú go leor dá bhfuil siad na tíortha Muslim atá bunaithe ar éiric agus agus toitiú agus airgead agus luach a chur ar ar cuid mhór de na rudaí le na fadhbanna a shocrú. Bhí sin i bhfad níos raidiciúla ná rud ar bith eile a rinneadh sa tír seo go dtí seo, briseadh leis an dlí coiteann. Ach yeah, is deas an díospóireacht sin a thoiseacht chomh maith. An fhadhb is mó a bheadh leis an bhFéineachas nó le seandlí na hÉireann ná go raibh gach rud bunaithe ar an stádas a bhí ag duine, ar an ainmneachtain aige. So abair, dá ngortóinn duine éigin a rá, dá ngortóinn ó theas, bheadh orm cúpla euro a chaitheamh leis, dá ngortóinn duine a bhí mór le rá cosúil le Turner, Ní fiú, ní fiú duine as Corcaigh. Bheadh orm, bheadh orm íoc i bhfad níos mó a So, tharla sé bunaithe ar chóras a bhí iomlán éagothrom, ní bheadh aon ghlacadh leis. Sílim go bhfuil an dlí coiteann i bhfeidhm i Nicaragua chomh maith, sa Spáinnis ansan. Bhí mé ag caint le fear as an san Astráil agus d'ardaigh sé go raibh truailliú iomlán déanta ar an dlí coiteann, ní amháin in Éirinn ach sa mBreatain chomh maith, bhuel ní an dlí coiteann atá acu in Albain ach meascán den dá chóras, ach go raibh an dlí an Aontais Eorpaigh tar éis truailliú iomlán a dhéanamh ar an dlí coiteann. Agus ní go maireann sin mórán. Dlí na gConarthaí, tá dlí na talún tar éis dul go féin againn dáiríre. Cothromas, roinnt rudaí, roinnt gnéithe den dlí, an dlí coiteann agus an cothromas fós ann, ach stuif a bhaineann le cúrsaí lae inniu agus rialúchán agus mar sin de, sílim go raibh an tAontas Eorpach tagtha tríd sin. Agus tá an dlí bunreachtúil againn, agus má chuireann tú an dlí coiteann a bhí ann 100 bliain ó shin agus an éagothrom, abair, ceart oibre, an dlí coiteann, bhí nós ag na breithiúna féachaint ar dhaoine a fostaithe nuair a d'íoc siad a gcuid seirbhíse féin. So sin fadhb. So tá an méid sin ar dhlí curtha go leataobh ag reachtaíocht, ag bunreacht an Aontais Eorpaigh. So tar éis go bhfuil traidisiún an dlí choitinn mar bhunús ag dlí na tíre seo, sílim go bhfuil sé i bhfad níos inrialaithe ná ná mar a bhí agus gur b'fhéidir mar gur linn féin gur linn féin dlí na hÉireann ag an bpointe seo. Bhfuil aon duine eile ag iarraidh focal a rá sula gcuirimid críoch le cúrsaí cainte? Ní díreach cainteoirí dúchais ach is le chuile dhuine, Béarlóirí mar a dúirt Peadar, is leis na Béarlóirí an teanga seo chomh maith. So nuair atá an cás á dhéanamh, nuair a thagann an t-am agus ceapaim go bhfuil sé tábhachtach go mbeimid ag rá ní gur thosaigh seo ar mhaithe linn go léir, linne, le Béarlóirí, leis na todhchaí atá amach romhainn. Níl a fhios cén cuma a bheas ar an tír seo i gceann scór bliain. Níl a fhios cén cuma a bheas ar an tír seo i gceann 100 bliain. Ach caithfimid an chosaint sin a dhéanamh mar theanga oifigiúil. Is cuma cén, níl mé tógtha leis an chaint seo atá. aoise agus bhí sé, ceapaim go seasann sé sin ar fad agus ba chóir dúinn a bheith cinnte go ndéanfaimid, go léireoimid go soiléir nach bhfuil sin ach ráiméis a bheith ann ó ba cheart Taoiseach a aithint President Chief Executive aon seafóid, is seafóid é sin atá ann agus ba cheart é sin a thabhairt síos agus a thabhairt chun an rá cé go cé go Bíodh muid bródúil as, bíodh na Béarlóirí bródúil as, bíodh na Gaeilgeoirí bródúil as. Ach níl an cineál, just braithim go bhfuil rudaí gearr ann, tá sé sa tóir agus bhí na cineál leithscéalach ó thaobh féile ollmhór inniu nua a thabhairt amach. Nó pé Sin mé caithfidh mé a rá. Bhfuil aon duine eile ag iarraidh focal scoir sula gcuirimid críoch le cúrsaí? Eoghan? Go maith Sin go bhfuil easpa ar an mbearna chomh maith sé sin chuig aontachtaí Uladh, an polasaí Uladh, go deas dúchasach a chloisteáil. Thagair Mícheál ansin fosta do go minic an chosúlacht níl siad naimhdeach an go minic an ní bheadh siad sin le foilsitheoirí agus sin go obair a dhéanamh sna scoileanna Protastúnacha nuair a bhí siad chun cur i dtaca sa rudaí seo agus go mbeadh feasacht air sin sna scoileanna sin. So tá cuid oibre déanta iontach ag Gordon Foy faoi na modúil sin. Ach sílim go bhfuil iad a mhealladh leis go caithfidh siad a chur ar an eolas agus gur cuid den naimhdeas agus a thuigeadh aineolas is fiú is dúthracht i ndáiríre agus an duine daoine a aontú caithfidh muid an t-eolas a chur ar an eolas Mar bhonn don rud sin agus is dóigh go dtaitníonn sé sin leis na hargóintí go bhfuil sé in am tusa cúram a thosaí agus go mbeadh an chonspóid idir lámha. Tá sé tráthúil gur luaigh tú cúrsaí oideachais agus mar sin de mar an chéad cheann eile den tsraith seimineár seo is ag plé cúrsaí Gaeloideachais a bheas sé i mí Feabhra na bliana seo chugainn le cúnamh Dé. Sula gcuirim críoch le cúrsaí, ba mhaith liom buíochas a ghlacadh leis an bpainéal anseo, Daithí Ó Cárthaigh, Mícheál Ó Flannagáin, Dara Ó Cuív agus Ollamh Magic and Julie, mo leithscéal, Keaton Turner Ruairí Ó Floinne a rá go croí. Buíochas freisin le Cathal Ó Muadaigh agus Julian as an bhfuil anseo mar chathaoirleach agus buíochas libhse ar fad as teacht i láthair. Tá go leor de na seimineáir seo le tarlú, nó go leor de na cruinnithe seo le tarlú. Ní chuirfidh sé iontas orm mar a dúirt Dara ansin, nó lucht sa lucht saoráin atá ann ar an ábhar seo. Seo go ceann bliana nó dhó is tá mé ag ceapadh tar éis na dtoghchán, b'fhéidir i mí Bealtaine seo chugainn, beidh sé níos soiléire fós cén treo a bhfuil cúrsaí ag dul, go háirithe sna baineann le polaitíocht na Sé Chontae agus na hÉireann go mbeidh an pobal fós ansin. Ag déanamh buíochas leis an bpainéal, buíochas leis an lucht eagraithe. Deir Julian liom nach bhfuil sé ag ceannach an téadaí mar gheall ar Covid-19. B'fhéidir gur le Julian gur ar son na mar gheall nach bhfuil aon téadaí ar fáil. Ach tá mé cinnte go bhfuil rudaí eile ar fáil má théann sibh amach faoin aer le iad a ól. Mo mhíle buíochas libh ar fad as bheith i láthair agus tá súil agam go bhfeicfear sibh ar fad ag an gcéad cheann eile i mí Feabhra nuair a bheas cúrsaí Gaeloideachais á phlé. So go raibh míle maith agaibh as bheith i láthair. Slán agus slán abhaile.